Chungin Thiang Thlarau Pa nih a kan kamhmi minung umnak kip ah hi thawng hi thanh tuah u, hna tertu a tlung. Kan lung chungah hin Baibal Cathiang aa thimmi kan rel lai. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Amah duhnak a tuahmi cu a huhphenh hna. Cathiang kan relmi Pathian nih chuah piak piak ko seh. Hallelujah, Bawipa zaangfahnak a kan Bawipa na Pathian ka Pa. Kan umnak hmun cio chung nangmah nih damnak na kan pek i tuzing caan ah ka Pa nangmah thangṭhat kho in caan ṭha caan sung kan ti in thihnak a tho ṭhan na Fa Jesuh min thla cam ka Pa Pathian. Amen. Tuzing Baibal Cathiang kan rel dingmi pakhat pakhat Korin ngan pali a hme pakhat in 21 tiang a cungtlaupi Khrih lamkaltu kan zapi tiangin hna usih. Kannih cu Khrih sal Pathian biathli kengtu ah khan nan kan ruah awk a si. Cu bantukin thil ken fialmi a rian biapi bik cu a Bawipa sin i zumhawktlak te i um kha a si. Tuzing kan phanter lomi kum dawh kan lawm tein kan phanter lo si loin amah thangṭhat ko dingin caan ṭha kan serpiak ṭhantu kan Pathian si caah kan Pathian min simi kan ṭhang ṭhan ko seh. Tuzing amah Pathian thangṭhatnak ah a rak rami kan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha fiangnak tein kan langhter ka duh. Dam lo ruangah zarhthum hrawng a kan pumpi kho ti lo i hi lio caan ah Thazaang lei kan chambaunak tampi um i hi caan te ah siaherhnak thinlung in hika ah Pathian bia in thazaang kan petu Sithawng te nupa cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Sual ruangah thihnak hrim hmun ah kal dingmi kei hi vailam cung Bawipa thihnak nih a kan luatter chiatser cangmi fihnungmi kha thawchuahnak he bia a ka cohlan ṭhan e. A thi ciami na kan ter ṭhan. A tlu cangmi na ka thawhter i a zawmi kha na ka damter ṭhan. Lungdong cangmi ruahchannak na ka pek. Na dawtnak sung tu ka nun chung kan thangṭhat lai. Ka Bawipa kan dawt zungzal lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, tuchun ceu ko hna lamah an hruaitu, an biakmi Pathian lamah si bi kan mi thangṭhatnak in ko seh. Bawipa kan Pathian, tuchun caan nan sinah hruai Bawipa kan hna hi Bawipa kan thil ti khawhnak a si lo i nangmah duhnak thawng a si caah Bawipa si kan thangṭhat ko. Bawipa hmaiah kun in thla kan cam hna lai. Ka Pa, hmasabik ah na min thangṭhat in ko seh. Zeizong vialte hi kan caah a ṭha bik in khua na khan caah na min thangṭhat in ko seh. Tuzing caan hna Bawipa mi tampi hna nih nangmah thangṭhat duh ko nain Bawipa thangṭhat kho loin vawlei a chuahpimi harsatnak phun zakip he nunnak khua caan in rel lio caan ah Bawipa kan ṭhat man le kan din man le kan fel man tel loin tuzing caan ah na fale hi zat nangmah thangṭhat ding le Bawipa nangmah muihmai kawl ding in na bia ngai ding in Bawipa caan ṭha na kan serpiak ṭhan cak ni lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kei hi ka kalnak i bat mi song le kum ko dah ti lo cu sei ding lawng te na si ko ka ti le ka man te khot ngai le. Hi lak Bawipa nih thluachuah aan pe ko hna seh. Nan sinah thawngṭha chim ko ding ka nunnak lam ah ka hril tuk ka Pathian min ka thangṭhat i hi bantukin caan sunglawi a ka serpiaktu chairman siseh pastor te sinah seh nan dihlak cung hin kai lawm tuk i Bawipa nih lam tampi thluachuah aan pe ko hna seh ti kha nan sinah Bawipa i nan chim ta ka duhmi si. Kan tlangtar kha kan theih bantukin kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian kha kan ṭuan ko lai. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawng kan biak ko lai. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai ti kha kan tlangtar a si. Cathiang kan rel te lai. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak tein zumh awk tlak tein ṭuan u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ah hin nan biak ding i thim u. Tiva khattelei ral ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan um lio i am a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka chungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah mizapi cu a ti hna. Mizapi nih cun an leh i Bawipa kha Pathian dang biak awkah kan hlaw lai lo tiah an ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. I Joshua cauk kan rel fate hi Joshua cauk hi kan van rel le cangka tein kan thinlung ah kan mitthlam ah kan cuanter ding ka duhmi cu Jordan tiva le Jericho khua hi philh awk an ṭha lo. Cun thinlung chungah cuanter awk an ṭha lo. Joshua rianṭuannak kha teinak a hmuhnak hi Jordan tiva a si i Joshua sinah Pathian ai langh hmasatnak bik zong hi Jericho khua a si caah Joshua tuanbia kan rel fate Joshua kong kan theih fate Jordan tiva le Jericho khua hi zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi a si. Cucaah kan Baibal ah Jordan tiva hi voi sawm le voi thum hrawng a lang i cu vialte lakah cun a tam bikmi cu Moses le Joshua an rianṭuannak chungah hin a lang khunmi a si. Cu Jordan tiva cu Caesarea ram Philippi ram khua in a rak luang i Meron tikulh ah a van lut i cu hnu ah cun Israel ram chungah a rak luang i Galilee tikulh ah a rak lut ṭhan i cu Galilee tikulh cun a va luang i Rili Thi kan timi ah cu Jordan tiva cu a va dong i Jordan tiva hi meng 80 a sau ti si. Cun a kau hi pe 60 a kau i a thu hi a thu bik nak hi pe hra a si. Cun a tiva sawhsawh hi pe ruk hrawng hra thu mi si an ti. Asinain cu tluk in tiva hme te asinain nelrawn a tuahmi hi meng 20 le meng li pat le hi Jordan tiva nelrawn hi a tuah ee ti kha Next Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Jordan tiva hi Biakam Hlun chung in siseh, Biakam Thar chungah siseh, min a neimi Pathian ai phuannak tiva a rak si tikah nihin ni ah Khrihfa mi hna nih kan philh khawh lomi kan nunnak um zungzalmi a si. Ti atu nai ah Joshua ngan pakhat a mi pakhat kan man rel si ahcun Bawipa nih khan ka sal Moses cu a thi cang lai caah nangmah hi Efraim miphun Nun fapa Joshua cu Joseph chaktu dingah rian kha kan fial lai kan khinh lai i a ti. Cucaah Jordan tiva hi Israel mi hi tanpi hna law hi mi hna ka pek hna lai ka timi hna Kanaan ram chungah hin nangmah nih luhpi hna a ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cuticun Pathian nih Joshua cu Jordan tiva kam ah cun a chawnh i nangmah nih Jordan tiva ral hi na kalpi hna lai tiah a ti. I pakhatnak ah Joshua kha a peknak zei kan ti la nawl a peknak a thimnak hmun a si. I Jordan tiva hi ka chim bantuk in a biapi ngaingaimi tiva a si i hi tiva hi a nelrawn kha a rak ṭhat tuk caah Genesis ngan 13 cu kan rak hmu te. Lot le Abraham nih Lot le Abraham kha mi tampi nih hika zawn a cawnpiaknak sung a lut tawnmi cu Abraham datan a tonnak le sal a tannak cu Lot ai kalpi ruang a si. Pathian nih na chungkhar na unau kha chuahtak hna law kan kam lai mi ram ah kal a ti lio khan Lot ai kalpi ruang a si tiah mi tampi nih an sermon tawn. Nan theih men lai te ko kei zong tampi ka theih. Sihmanhsehlaw pakhat Bible kal doctrine a si lo, Bible cawnpiaknak a si lo. Bible ah kan hmuhmi cu Lot nih a pa cu Haran a si i a pa nih a thih tak i a pa nih a no te a thih tak cu Abraham nih a cawmmi si. Abraham nih a cawmmi a fapa te si a no lio te na te. Cu caah Abraham a kalnak poah a kal dingmi, Abraham nih a thihnak poah ai thihpi dingmi, a nunnak poah ai nunpi dingmi a fapa min ai cohkhatmi Lot a si. An i daw tuk. An i dawt ning khuaruahhar a si. An kal i hmun kan kip an phak ah khan an i daw tuk le Bawipa nih thluachuah a pek hna i tam tuk in an ṭhang. Lot he Abraham he an ṭhang tuk. An rum tuk cang. An sathil a tam ning khuaruahhar si. An sal an tam ning khuaruahhar si. An caw an rang an kalo an to ma he a tam ning he a cawk si ti lo. Cucaah an umnak ram chung khan an tlung ti lo ti Bible nih mu. An umnak ram chung khan an tlung ti lo. An sathil nih an tam hnga dingmi ram kha an za ti lo. An sathil nih an din hnga dingmi ti kha an za ti lo. Zeiruangah Abraham cu a rum tuk cang, Lot zong a rum tuk cang. Cucaah Abraham nih a fapa cu Lot cu a auh i kha zeiti si zongah kan sathil hi an tam tuk cang, an karh tuk cang i ram kan za ti lo. Mah ruang cun nangmah le keimah cu kan i daw tuk nain kan sinum hna na si lengmang ti. Kan nih caw nih ding hmasa seh, kan nih meh nih ding hmasa seh tiah tukhur kha na cu lawngmang caah a sinum tu kha na si. Mah ca cu zeiti si zongah kan sinum nangmah le keimah cu a huat thiam ding kan si lo. A rel thiam ding zong kan si lo, ai ṭhen thiam ding zong kan si lo nain nihin ni ah kan dirhmun Bawipa thluachuah kan comi a tam tuk cang caah kan na ṭhen a hau ko. Mah ca cun na duhmi ram i ham law, na duhnak lei kal law, nichuah lei na kal si na kei nitlak lei kum lai aw, chaklei na kal si na kei thlanglei kum lai aw tiah Abraham nih Lot kha a rak ti lio ah khan hika Jordan tiva kong chim ka duh ta si mu. Jordan tiva cu a me te na ne rawn a ṭhat tuk caah ram hring lawng te a khah caah a ti. Cucu Lot nih a zoh i hi Jordan nih tiva nelrawn pi ah hin kei cu ka kal lai tiah a ti. Jordan tiva a rak i hamnak Lot nih a rak i hamnak zong kha hi Jordan tiva thluachuahnak a rak hmuhnak ruangah a rak si. Cucaah Lot kha Jordan tiva lei ah kal ti kha Bible ah fiang tein kan hmuh. Cucu anmah pahnih karlak ah dawtnak um lo ruang a si lo, Pathian chiatserhnak ruang zong a si lo, Pathian dantatnak ruang zong a si lo. Pathian thluachuah a ngan tukmi an co ruang ah an saṭhil hna le an sinum hna le an neihchiah a tam tuk cang ruang khan ram kha an i zat ti lo ruang khan ram an a chiah bia tu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah lawng si lo, cu Jordan tiva ahcun mi tampi nih thluachuahnak an hmu lo si loin Jakob zong nih khan a rak hmuh ve kha. Genesis ngan 32 kan rak rel tikah zeitindah rak ti? Hi Jordan tiva cu ka ṭhiangṭhunh te lawng ka rak tan. Sihmanhsehlaw atu ka rak kir ṭhan tikah cun hi mupu nih na hi Bawipa thluachuahnak na ka pek. Na sal ka cungah thluachuahnak a hmu ding kai tlak ding lo tiah Jakob nih Pathian sinah lawmhnak bia rak chimnak Jordan tiva a rak si. Jordan cu nupi ṭhi dingah a rak sorry Jakob cu nupi ṭhi dingah a pa nih thluachuahnak a pek i na u Isak nih na u Esau nih Kanaan miphun zumlotu phun a ṭhit lengmang hna caah in kan chungkhur khan a buai tuk cang. Mah ca cun hi a nau. naupa Jakob zong nih hin zum lo tu mi piangthar lo mi Kanaan mi a ṭhit ṭhan hna si ahcun kei ka ca cun thi bak si ko cang tiah Rebekah nih a ti. Cucaah a pa Isak nih Jakob cu a auh i kha ka fa nang cu nu bantuk na si lai lo. Nang cu Pathian na thluachuah an pekmi na sin caah na va kal lai na pu le pa fale lakah pakhat paoh na va ṭhit lai. Cucun zum lo tu hna hi ta an um peng i zum lo tu hna na ṭhit ve sual si cun na nu a thi lai kan lu a rawk tuk cang. Hi na upa a nupi ka na mi nupi pahnih a ṭhitmi ruang hmanh ah kan buai tuk cang ve si kaw nang zong nih zum lo tu nupi na ṭhit ve sual si ahcun kan chungkhur kha na nuam lo tuk lai mah ca cun va kal law na pu le ban sinah a fanu pakhat khat paoh va ṭhi na tiah a pa nih thluachuah a pek i kalter. Jakob a kal lio ah ṭhiang ṭhut te lawng ai ṭhut a kal. Jakob kong kan chim lai lo cang voi dang caan cu kan chim te lai. Ka chim duhmi cu Jakob hi utin a zam ti bantuk te hna hi allegorical preaching a si. An a salo mi si Bible cawnpiak cu Genesis 28 ṭha te rel man a pa nih thluachuah a pek nuan nupi ṭhit ah kal mi si. Kha cu Jakob cu ṭhiangṭhut te lawng kal i Jordan tiva a va tan kum 20 a va rau i a rak kir ṭhan le cun caw rel cawk lo kalauk rel cawk lo meheh rel cawk lo nupi pali fa 11 mah lio khan Benjamin a chuak rih lo fa 11 he a rak kir tikah Bawipa hi Jordan tiva hi ṭhiangṭhut te lawng na rak kan tanter in hi tluk in a nan mi na thluachuah na co ding kai thak lo i atu cu phu nih na ka kirter ti Jakob thluachuah a rak hmuhnak Jordan tiva a rak si. Khuaruahhar thil tampi a rak lang. Cuka hmun cu a tawinak in Naaman zong nih damnak a rak hmuhnak Jordan tiva a rak si. Cu lawng si lo, Elijah zong nih Jordan tiva kha a rak relter i khuaruahhar Pathian nih a rak lo. Thluachuah an hmuhnak lawng si lo, Pathian ai phuang lengmang ti ka chim duhmi si. Elijah zong sinah Pathian ai lam i Jordan tiva cu puan in a tuk i a rak reu. An kal i Elijah kha rangleng nih a cawi tikah Elisa zong nih a rak kir le ah khan Jordan tiva cu a tuk ve a reu ve ṭhiamṭhiam. Pathian nih ai phuak ve. Cu lawng si loin cu Jordan tiva cu zeitindah a si? Khrihfabu hna an i thawknak Jesuh Khrih nih Khrihfabu ka dirh lai, hi lungpi cung ka Khrihfabu ka dirh lai i a rak timi cu Khrihfabu a thi a thawh ṭhan lai in tipil an rak in hmasatnak Khrihfa ai thawknak si. Hallelujah! Cucaah nihin ni ah miphun vialte Jordan a phanmi vialte hna nih khin Jesuh tipil innak he ti bantuk la Jordan tiva va phak tu tipil in lo i a kirmi pakhat hmanh an um lo. Ka chim duhmi cu Khrihfa dir hmasatnak tipil an rak innak Jordan zong a si. Ti kha Jordan tiva nih a kan cawnpiakmi thil tampi um rih kan chim cawk lai lo. Cu bantukin Jericho khua hi tuanbia nih a langh ning ah le Pathian bia fiang te kan hmuhmi cu hi Pathian rianṭuannak ah le Israel mi hna thluachuah an hmuh lainak ah a biapi bikmi khua pakhat a si ve. Cun Biakam Thar zongah Jesuh Khrih chan zongah a lang lengmang mi si. Cu Jericho khua cu Jericho amah Hebrew cun Jericho a timi an um i Jericho tiah a timi an um. A sullam cu a hmuimi tinak si. A hmuimi khua tinak si. Jericho khua hi nelrawn khualipi a si i tlang nih an kulh dih. Psalm number 25 ma si kha Jerusalem khua cu tlang nih a kulh bantuk in a ti bantuk in Jericho khua zong hi tlang nih an kulh dihmi si. Nelrawn hmun ṭha tuk a si caah hin tumkung tampi um. Tumkung kan ti ko lai. Malaysia nih cun kan hmu i tu i kan hmumi zei nih cu saung si ti. Hi vialte a khat dihmi si Jericho khua hi. Mah ruang cun a cheukhat bang nih cun Jericho ti cu tumkung khua tinak si ti an ti. A si lo. Tumkung khua a tam tuk caah khan Tumkung khua tiah an auhnak a si. Jericho a sullam cu tumkung a si timi kha an palhmi kha si. Jericho timi a sullam cu a hmuimi khua, a rim a thawmi khua tinak a si. Sihmanhsehlaw tumkung a tam tuk caah khan Tumkung khua ti zong khan an auhnak tu kha si ti kha kan chim ta ka duh i hi Jericho khua hi Joshua nih zeitluk in dah a rak do lai ah khan Jericho khua zeitluk in dah khua ṭha rak si ti cun a foundation khua an kulhnak a foundation hi pe 25 in an cawh i cu hnu ah cun pe 46 sang in lung an rual i a chah le pan hi a pe 26 a chah i rangleng pahnih ralvengtu rangleng pahnih hi lungrual cungah cun an i ken kho ti si. Cu tluk in a ṭha an kulhmi Jericho khua a si. Ral khuapi ṭha tukmi si ca ral an i vennak a ṭha tukmi a si. Cucu Joshua nih khan cu khua cu a hrawh dih tikah Joshua nih sinah Pathian nih bia a rak chimmi cu hi khua a sa ṭhanmi paohpaoh cu a farnu siseh a fanu fapa siseh an lu an pek lai i cu lawnglawng cun Jericho khua an ser khawh lai tiah Pathian nih Joshua sinah a rak chim i Jericho khua an hrawh dih hnu ah khan Joshua nih chiat a rak ser i cuticun caan sau nawn a rauh hnu ah khan Jericho khua cu Bethel khuami Jer nih khan a rak sak ṭhan tikah a khua saknak ah a fa upa bik a thah, Cun a khua kutka saknak ah a faniang zong kha thah. Hlan lio ahcun ti zei kan ti la atu biaknak dang zong a si cu Paul te kha pala an ser ah khin thisen an luat hmasat cu Jerusalem temple saknak ding zong ah hin atu ah hin thisen in raithawinak a hau le cu raithawinak ding caw sen kha Texas in Jerusalem a phan cang. Dut a voi thumnak temple an sak ahcun Jesuh ra cang lai. Caan a nai tuk cang hi kong zong hi chim ahcun chim cawk ding a si lo. Kha cucaah cun Jericho khua hi cuti a va um hnu zongah khan Israel Judah mi sal an tan lio zong khan Herod the Great timi siangpahrang pa nih Rom cozah nih Jericho khua in hmunhma an chiah i cuka ah cun Herod the Great zong kha a thihnak a si i Judah siangpahrang Hezekiah zong kha an rak tlaihnak an rak thahnak ah Jericho khua ṭhiamṭhiam a si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a nun lio khan Jericho khua kong tampi a chim. Sihmanhsehlaw Joshua sinah Pathian nih bia chiat a rak sak cang caah nihin ni Jericho khua hi minung thong hnih hmanh an um ti lo i khuate hmete ai chuah cang i mi zeihmanh nih an tuah mi khua cang ti lo ti kha Bible tuanbia kan hmuhmi a si. Cun nihin ni ah kan biapi bik ah a simi Joshua hi a nunnak in kan i kan cawn dingmi tampi um. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai tiah a timi pa Joshua hi mi zeidah a si ti kha tuzing caan ah tawi te kan van zoh ṭhan hna lai. Amah a min cu amah Hebrew cun Jehoshua ti si. Jehu ti cu Pathian tinak a si ko. Sua ti cu deliverance ti si, chuahtu tinak a si. Pathian cu kan chuahtu, Pathian cu kan khamtu tinak kha a min a sullam a si. Amah cu Ephraim atu nai ka chimmi Joseph nih a hrinmi Manasseh le Ephraim lakah Ephraim cinthlak a si. A pa min cu Nun kha a si. Moses a thih hnuah amah cu Moses changtu a thimmi a si. Israel mi hna Egypt ram an rak chuah lioah minung 12 an rak thimmi hna lakah khan aa rak telmi a si i Kanaan ram a comi hi Caleb le Joshua lawnglawng hi an si. Minung ting 30 reng lo Egypt ram in an chuak nain Kanaan ram kammi ram ah a lut taktakmi cu Joshua le Caleb lawng hi an si. Zeiruangah Pathian nawl kha an ngeih lo ruangah annih cu thetse ram zar an thi dih. Cu ruang cun zeitindah hi na hmai ah thihnak le nunnak ka chiah, chiatsernak le thluachuahnak ka chiah. Ka nawlbia le ka phunglamnak kha nan zulh i nan tuah si ahcun nan nung lai thluachuahnak nan hmuh lai. Ka nawlbia le ka phunglamnak kha nan zul lo i nan ngeih lo si ahcun nan thi lai chiatserh nan si lai ti kha nawlbia chan ah pakam hun ahcun Pathian bia kha kha si ko. Cu bang Israel mi hna cu Egypt ram a chuah hna nain rili sen zong a tenpi ko hna na tein an vuivai tuk caah an taksa nun in an chuah lengmang caah Pathian nawl kha an ngaih lo caah ramdang Pathian kha an biak lengmang caah siasal ah khan an kir ṭhan lengmang caah Egypt ram a luatmi vialte nih ahohmanh Kanaan ram an co lo. Cucaah cun Joshua zong nih Kanaan ram an luh bakin Israel mi bia a cahmi hna cu atu nai kan relmi bia kha a si ti kha van chim ta ka duhmi a si. Hei Joshua cauk hi BC 1664 in BC 16 tiang khan Joshua nih amah pumpak bak in a ṭialmi si. Cu a ṭialnak cu Israel mi hna kilkal in Jordan kilkal in Kanaan ram an va luhnak tiang kha a ṭialmi a si ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi a si. A ngan pakhat in panganak tiang hi an co lai dingmi ram vialte kha Pathian sinah lak hmasa. Amak tu te Kanaan ram ah khan nan lut cang lai, Jordan tiva na tan pi cang hna lai i hi Kanaan ram cu ka rak kamh hna bantukin Israel mi vialte kha na va copi hna lai tiah Joshua kha Pathian nih a ti le cangka tein Joshua nih thla a cammi cu an co lai dingmi ram vialte kha Pathian sinah pek. Hallelujah! Kan nih cu thluachuah kan co hnu thlacam kan nan ti. Bawipa tha tein rian ka ṭuan khawh nakhnga, nihlawh zong ka hmuh khawh nakhnga, ka nu le ka pa zong ka cawn khawh hna nakhnga, Khrihfabu ca zongah, ka khua ka ram ca zongah, khua Khrihfabu ca zongah ṭhahnem santlai ka si khawh ve nakhnga tiah Pathian sinah i awknak le thlacamnak pumpeknak um hmasat loin thawhlawm kan van lahkhah kan van tho hnu lawng kan ngaihchia cu kan ti ko hna Pathian sinah lawmhnak bia chim kan si. Cucu Khrihfa nun a tak le a tak lo kan i dannak a si. Cucaah kan tonmi thil kip ah Bawipa sunpar ko seh kan thlacamnak ah kan nih cam cam kha mu. Kan tuahmi vialte Bawipa lo cu zeihmanh kan si kho lo. Bawipa lo cu zeihmanh kan tuah khomi kan tuan khomi ti lo ti kha a hngalh caah Joshua nih cun Pathian nih a chimh le cangka tein an luh hlan bak khan cu ram vialte cu Bawipa sunparnak ding caah Israel mi caah thluachuahmi ram si khawhnak ding caah pekchanhnak a tuah ti ee ti kha ngan hna tiang kan hmuh. Paruk in 12 tiang karlak kha zeidah si kan ti si ahcun ral an dohnak kong kha Joshua nih ṭha tein a ṭial. A ngan paruk in a ngan 13nak 12nak tiang kha ral an dohnak kong kha ṭha tein a ṭial i a ngan 13 in a ngan 22 karlak kha cu ral an tei dih cang i Pathian sinah pehchannak a rak tuah cang caah ral kha an tei dih cang caah Israel miphun 12 kha ram a cheuhnak Bawipa na sunparnak co ko seh. Zei ruangah Joshua nih zumhnak in thla a rak cam cang i hi ram cu Bawipa nih kan pek hna lai timi a kan pek cang caah ti bak in ko thla a rak cam i thluachuahnak a rak pek cang caah khan a tak bak in Israel miphun kha ram bi a cheuh khawh hna cu cucu si zumhnak in karhlan kan timi cu cucu Joshua nih a langmi a si. A ngan 23nak a timi cu vawlei phung in kei cu ka tar ve cang i ka liam cang lai. Cucaah ka miphun hna ka fale hna tiah bia cahnak ca kan hmuh i a ngan 24 tu kan rel ka si. Kha cucaah cun ni kei cu kan vawlei cung um ti lai lo caah Israel mi hna bia ṭha tein ngai tuah nihin ni ah hin tiah a ti hna. Mah hlan ah cun Joshua nih hin a thinlung in ai tlaih pengmi le a thinlung in ai sehchihmi le ralṭha tein Pathian rian a ṭuannak cu Bawipa cu ka kam a let bal lo cu Pathian a si tikah zakhat ah zakhat in a hngalh i cu ruangah ralṭha tein a dir i Kaleb le amah lawnglawng nih khan Pathian le an rak ṭan i Israel mi pahra hna nih khan an rak duh lo lio zong Kaleb le Joshua nih cun Pathian kha an rak ṭan peng. Zeiruangah Abraham Abraham sinah bia a rak kamhmi te kha a thinlung ah a philh lo ee ti. Cu a bia kamhmi cu Genesis a ngan 18 a me 18 kan kan hmuhmi cu si. Abraham nih zeitindah ti? Ka khuakhannak le ka lungchung i ka ruahmi le kai tinhmi hi ka hawi ṭha a simi Abraham cu chim lo kum lai lo ti. Hallelujah. Pathian nih Abraham hi ka hawi a ti. Ka sal ti hmanh ti lo, ka minung ti hmanh ti lo. Ka hawi ṭha Abraham chim lo cu kum kho hrimhrim lai lo ee a ti. Zeiruang dah ka chim lai lo? A tefa hna cu a nganmi le a ṭhawngmi an si lai i a ti. Vawleicung miphun vialte nih hin Abraham thluachuah ka pek bantukin kannih zong thluachuahnak kan pe ve tuah tiah an ka ti lai ee a ti. Kha kha ti ngai hmanh law. Abraham a tefa hna cu miphun lianngan le a ṭhawngmi ram ah ka ser hna lai i Abraham thluachuah ka pek bantuk khan midang zong nih thluachuahnak ka pe ve tiah an kan ti lai ee a ti. A ruang cu a hmaanmi thil le a dikmi thil kha tuah awkah le zulh dingah khan a fale kha a cawnpiak zungzal hna lai ti kha ka hngalh caah amah cu ka thim ti. Hallelujah! A mak tuk ti. Pathian nih Abraham a thimnak hi Abraham cu a te le fa ca zumhtlak a um dingmi a biakmi a Pathian ca a thih hlan lo a tefa hrinsor kha cu a nungmi Pathian kong ca cawnpiak peng hna lai i keimah a nungmi ka Pathian kong a chimh peng hna lai ti kha kan hngalh ca ka chim ti dawh si cu. Pathian hngalh chungnak ruah taktak si ti u. Ha ti ruat hmanh hi ve. Cucaah ni nih khamhnak kong te kan cawnpiak tikah Abraham zong Pathian nih chim ko, Noah zong Pathian nih chim ko hei ti bantuk menmen. Pathian nih kha bantuk mi a chim bal lo. Abraham zong cawnpiak kan zoh tikah Pathian nih chimmi si lo, amah nih Pathian a rak chim hmasa. Noah zong kan zoh tikah Pathian nih chimmi si lo. Vawlei mi an sual tuk cang le Noah kha nangmah le na chungkhar lawng nan luat lai lawng va sai u an ti lo. Mi vialte cu sualnak nan khat cang, an thinlung khuaruahnak vialte a rawk dih cang hna, chuahnak le niak lak cu nan khat, zun ding sa an ei an ṭhian nan la, an vak an vai a ti. Sihmanhsehlaw Noah cu Pathian lung a tongmi a rak um ti. Amah lawng cu Pathian a ṭihmi, Pathian a tlonglengmi si ti. Hallelujah. Cu ruang cun Pathian nih Noah kha lutternak hna si. Dawtmi u le nau hna. Bawipa hna tlak ahcun Thiang Thlarau a cawlcangh tikah cun ti hlah u Thiang Thlarau nih kha kha tiah a hong tlai lai lo, bia an chim lai lo, nan na khua na kha zei maw hei ti hrawng hna. Thiang Thlarau aw ka theih hei ti hrawng hna. Khuachia rianṭuannak Efesa ngan pahnih ka ṭha ti hmanh u van karlak vawlei karlak a ummi thlarau thurhnawm nih a ukmi hna nih cu a ti. Cu ṭhawnnak nih cun ti Jesuh nih a chim Matthai 24 24 ah Cu hna pawl nih cun a ti, zumtu ṭha hmanh kan hlen khawhnak ding ah cun khuaruahhar le a liannganmi na mei le khana miracle an tuah lai ti cu mi zei nih nan tuah lai? Nang prophet nih an tuah lai. Zei an tuah lai? Khuaruahhar thil an tuah lai, hmelchunhnak an tuah lai. Zei ruangah zumhnak ah a fek lomi minung pum hlennak an tuah lai ti. Zeitikah Jesuh nih ka rat ṭhan lai nak ni a ti. Nihin ni ah kha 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 chu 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 ti na khi mu kei cu Thiang Thlarau si ka ti lo. Bible ah Jesuh ka chim cang. Kha bantuk thil khuaruahhar a tuahmi, kha bantuk in na mei le khana a tuahmi, mi nih khuaruahhar thil a tuahmi hna cu na prophet an chuak te lai an tuah te lai ti. Sihmanhsehlaw nannih cu zumhnak ah Pathian dir ko ka nau ti maw te. Biatak kha aupi ko. Na kum an no ruah nih nehsawh hna hlah seh. Va kal vawlei cung khuaza ram kip ah miphun vialte kha a ka zultu va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u. Ka thawngṭha nan ca vailam cungah ka thihnak le ka thawhṭhannak thawngṭha lawnglawng va chim u ti. Cucu kan fialmi si. Caan tampi kan nei lo ca kan ser si lo ca ka lanhter ṭhan. Cucaah cu a tefa hna cu a philh hna lai lo i Pathian bia kha cawnpiak hna lai i keimah lei hin a hruai zungzal hna lai ti kha ka hngalh caah khan cu biakamnak vialte ka pekmi zong cu ka tuahpiak fawn lai ti Pathian. Abraham cu kan a tuahpiak lai timi ka chim dih fawn lai. Genesis a ngan hlei ah khan Abraham hung ti kan hmuh lai. Evangelist cheukhat ka thong chim cheukhat ko nih Abraham nih raithawinak sa a tak ruangah khan Israel mi sal an ta. Ni ni kan pastor te le kan Khrihfabu nih Pathian na tak nai ngut tak ahcun Khrihfabu sal an tang lai. Evangelist pawl nih a van in phomh hna le nan pastor te le nan Khrihfa upa i a mu in nan rel hna cu. Nan na zum cu. A deep sleep come from above a ti. Kha hngilhnak kha vancung in a rak ra a ti. Pathian nih hngilhtermi si. Abraham na mutakmi si lo. Zei ruangah hmailei a ton te lai dingmi a thluachuah vialte kha vision kan timi a hmuhtermi si. Abraham thu hluahmai a hngilhternak cu hmailei ah hmu te lai dingmi a ton te lai dingmi vision Bawipa nih chim a duh caah a si. Adam thu hluahmai a hngilhternak cu amah ca hawi ṭha bik serter duh ruangah a si. Eutychus thu hluahmah na hngilhter i thlalawng in a tlak i a thihnak cu Paul nih a chimmi thawngṭha Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan ko ti kha mi zapi nih an hmuh khawhnak hnga ding caah tlangval pa thlalawng ah a hngilhtermi kha Pathian a si cu. Cucaah ngutnak kan timi amah te ngumi si lo. Adam zong thu hluahmah in hngilhter a chimmi Hebrew ca zong ai khat dih. Adam ai hngilhmi zong ai khat dih. Lamkaltu sinah thawngṭha a chim lio ai hngilhmi zong ai khat dih. Cucaah hngilhnak kan timi te hna hi Pathian nih a pekmi hmailei hmuh te nak kong si. Tampi kan chim kan ti lai lo. Cucu Abraham kong ah Pathian nih hmuhsaknak a rak pek cangmi le bia a rak kamh cangmi vialte kha Joshua nih a hngalh tikah Bawipa cu a zoh peng. Hallelujah! Anmah Israel mi an ṭhawnnak le an tamnak le an ralṭhatnak kha zoh lo. Bawipa biakam a si, Bawipa biakam cu a let bal lomi a si. Bawipa cu kan sin a ummi si, a kan hruaitu a si, a nungmi Pathian a si ti kha Joshua nih a theih peng tikah khan cu bia cu zeitik hmanh ah philh bal lo a ti. A pahnihnak kha Moses sinah khan zeitindah rak ti? Deuteronomy ngan paruk a hme panganak khan Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak na dawt lai a ti. Cun na fale kha cu Pathian kong na chimh peng hna lai. Na chimh peng hna lai. Na inn chungah na ṭhut tikah siseh, na thawh tikah siseh, na zau tikah siseh, na ih tikah siseh, na chimh peng hna lai i na inn ka ba ah khan na ṭial lai i na ban ah khan naa khih lai i na mit le na mit karlak ah hin chingchiahnak bantuk naa chiah lai ti. Zeidah chiah lai? Bawipa Pathian ṭih lo nawl bia zulh. Bawipa Pathian ṭih lo na nawlbia zulh lo ahcun thihnak le chiatsernak si ti cang kha. Mah ca cun a tefa vialte kha Bawipa Pathian cu nan ṭih lai, nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak, nan thazaang dihlak nan dawt lai. Cu lo cun chiatsernak le harsatnak le thihnak nan tong sual lai ti kha na cawnpiak peng hna lai ti. Cu a cawnpiak peng dingmi dirhmun a dir kho dingmi cu Abraham cu le Moses cu an si caah Pathian nih a thimnak hna si. Hallelujah! Nehemiah zumhtlak kan si maw kan i te. Bawipa rian fial ding kan tlak maw? Ni solo kan sak mi kan lungthawh ma kan sak. Bawipa nih kan thangṭhat dingah a ka hmang ding tiah zumhnak he kan sa maw? Ni nih pulpit cung Pathian nih kan ṭuan cuahmah mi, ni nih Khrihfabu nih kan ṭuan cuahmah mi hi kan thinlung ah kan ṭuan. Bawipa nih a ka fialmi si, Bawipa nih a ka khinmi si ti teh kan fiang taktak maw? Hihi Pathian bia nih tuanbia na kan cawnpiak cangmi a si. Cucaah kan dihlak in Baibal ca kan van rel hna lai fa van tar ta te. Joshua a ngan pakhatnak a me panga pakua tiang kan dihlak kan rel ta hna. Vialte ahohmanh na hmai i an dir khomi an um lai lo. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai. Kan rel lai lo i kan tlawm lai lo. Thawng le ralṭha ngai in um tuah, zeicahtiah kan pupa hna sinah pek awk in chiat ka ser cangmi ram hi hi mi hna na coter hna lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ning in ralring tein tuah awkah a ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Cucaah hihi Joshua a ngan pakhatnak pakhat Pathian nih Joshua cu biakamnak a pek. Hi hi na tuah si ahcun kan coter lai ti ka tuah si cu. Mah ruang cun Pathian nih bia chuah a rio la cangka tein dedication of nation timi a ram vialte a co hnga dingmi ca khan pekchanhnak a tuahnak kha a si. I cu le cangka tein Joshua nih mingiatu pahnih kha Jericho ah a thlah hna. A va thlah hna i Jericho khua a va kal tikah hlawhhlang nu sinah an phan. Ho si ka hlawhhlang nu ka? Na zoh lo ti tu kha. Hlawhhlang nu Rahab sin an va phan i Rahab nih rak timi hna cu Israel mi nan thawng kan theih bak ah hin a thir in kan thir cang ti. Hallelujah. Zumtu mi hna cawlcanghnak le nunzia le sining khi zum lotu hna nih cun an thin a phang cang. Kha mah ca cun Jericho cu na kan tei ko lai. Atu ka chim bantuk an kulhnak vampang a ṭhat ning ti, an ralkap an ṭhawn ning ti, an khualipi an ngan ning ti, kha vialte an si ko na te an rungveng na tein annih cu a nungmi Pathian nih a umpi mi hna si tikah an hngalh. Hallelujah. Annih Jericho mi nih cun an thazaang ṭhawnnak an tuahmi lungrual le rangleng hna le hriamnam hna kha minung nih an sermi si i Israel mi hna sin a ummi tu cu van le vawlei a sertu Pathian zeizong tuah khotu Pathian a si caah hin kan khuami cu a thar in an thar ko ee tiah Rahab nih mah ca cun nan lak hrimhrim lai nan Pathian hi an pek hna lai i kan ram kan khua cu nan hrawh dih lai sihmanhsehlaw bia tu ka kam deuh nannih zong kan luatter hna lai kan thuh ve hna lai i kei le ka chungkhar ka pa chungkhar zong kha luatnak hi khua nan tei tikah na kan luatter ve lai tiah bia ka mu tiah a ti hna. Cuticun Rahab nih cun biakamnak a pek hna bantukin zanlei sang ah a thlah ṭhan hna. A tuanbia kan chim ti lai lo, nan theih dih cangmi a si. Cuticun an rak ra i an ngan pathumnak ah khan zeidah an tuah? Jordan tiva kha tan ding kha an van timh tikah Jordan tiva an tan lai khan Jordan tiva cu a lian tuk cuti pe kha a thukmi tiva cu tan khawh ding si lo si lo mei Pathian sinah Joshua nih thla a cam i kha Jordan tiva kha Pathian kuang ai zawnmi tlangbawi nih khan an lam bak khan Jordan tiva kha ai cheu lai i chaklei an i dil vial lai ti zumhnak kan nan lai ti ka si cu tlangbawi pawl zong nih zumhnak bak Pathian kuang cu an zawn i Jordan tiva cu an van lo bak khan Jordan tiva cu a cat ciammam i chaklei an i pong ti ko e ti hallelujah cucu zumhnak kan timi cu si Pathian nih a chim. Baibal ca fiang tein kan hmuh cang caah kan tuah dingmi kan rian a si. Ralṭha tein kan dirmi si. Khrih Jesuh cu a thi a tho ṭhan. Cu caah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, an nung cang lai ti. Cu caah kan cu Khrih ka zum cang. Vailam cungah kan thi ti cang. Khrih a thawh ṭhan bantuk kei zong ka tho ṭhan lai. Ka taksa pum thi man si lo. Kei cu zungzal nun a nei cangmi ka si ti hi khamhnak co kan timi cu si ko. Khamh fiang kan timi cu cu si ko. Cucu na zumhnak taktak na ngeih cu zeitin na khamhnak fiang lai lo. Thawhlawm na van pek deuh pawl le thla na van cam deuh pawl le thlarauhnak pum na van kai deuh paoh ah khan atu thi ning le vancung ko ka kai lai na hei ti men lai. Zarhkhat thawng hna nan pu nih off day na van pek lo na van pum ti lo thla na na van cam ti lo ahcun ah tu thi ning le hi ram ka tla men lai tiah na ti ko lai. Cucu minung kan nunnak a si. Kha Jordan tiva cu an van tan i hmailei tefa hna nih a timi kha mah kha cu a tefa hna a cawnpiak zungzal hna lai i bia a chim lengmang hna lai ti kha kan hngalh caah ka biakam hna ka tuahpiak lai timi cu mah bak khan Joshua nih khan a thinlung mi cu hi thil hi vawlei tuanbia a mun chung kha philh awk a ṭhat lai lo caah kan te kan fa nih an van hngalh camcinnak hnga ding caah tiva chungah lung hlei hi van lau law miphun pakhat nih lung pakhat cio van lau law ti Gilgal ah cun lung cu a phun hna lung hlei nih an phun i cuka cun Pathian sinah pekchanhnak an tuah. Cu hnu ah cun a ngan panganak kan van zoh ṭhan tikah Joshua nih Israel mi vialte kha cuarpar a thar in a tan ṭhan hna. Chingchiahnak a tuah ṭhan hna. Cuticun a ngan paruknak kan van luh tikah cun Jericho khua khan an van luhnak a si. Kha ka chim ti lai lo. Jericho khua an van luh ah khan zeitindah a um? Jericho khua hi nikhat ah voikhat lengmang nan hel lai i an sarihnak ah voi sarih nan hel lai i mah chung vialte cu ahohmanh nan holh lai lo hi bia zong nan ruah lai lo ti. Mah cun an sarihnak ah cun voi sarih nan van hel bak ah khan tlangbawi hmai a kalmi nih khan tuki kha an tum lai i mah an tum bak khan miphun hruaitu vialte nih khan muko kha an van tum ve lai i cu le cang ah cun lungrual cu a cim lai i nanmah le nan zawn cio nan hmaika khan nan lut dih lai. Pakhat hmanh nan zuat hna lai lo, nan thah dih hna lai. Amah belte sui le ngun le bel le kheng ummi tu cu Bawipa biakinn caah nan lak lai. An saṭhil, an minung nan thah dih hna lai tiah Pathian nih a ti. Helicopter principle cu van tawh ve lai. Jericho khua kha voi sarih an hel le cim. Hallelujah, voi sarih Bawipa sunparnak ca kan au hna lai. Hallelujah, voi sarih in voi kua in voi thum in Bawipa sunparnak ca kan au hna. Jericho voi sarih an hel ti Bible ca. Kha kha te Pathian bia kha kha te zong zong Nikhat ah voi khat in niruk chung nan hel lai ti voi zeizat? Voi ruk. An sarih nak voi sarih nan hel lai ti voi zeizat? Voi sarih ta ko. Voi zeizat kan hel dihlak in voi 13. Mah ta cu voi sarih a mi pawl kha a siapa voi sarih si lo voi 13 si tiah rak ti cang hna nan sinah nan pak ṭhan sual cu. Cu Bible hi a bia hi si. Naaman kha voi thum na nim la na dam na ti si lo. Jordan tiva kha damnak si lo. Bawipa bia kha damnak si ti. Hallelujah. Cucun Pathian bia hi ṭan ko hna si ti kha chim lo. Ningcang lo Bawipa bia hman ding si lo. Sunparnak kan timi hi mu kebot a ti ka Hebrew nih cun cu sunparnak timi cu tin na va mi te hi a nung mi siseh law cur cuk siseh law tin ka hu a kal kho la lo ti ka hu cang cu kal kho ti lai lo cu ka kut ka lak si ahcun a fak lai ti mah kha ka sunparnak kan timi ka bot timi cu si. Kanmah kha lung ah cawlcang ti lo, kanmah nih zeihmanh tuah khawh ti loin Bawipa sunparnak nih khan kan tlai seh ti kha si. Cucu Bawipa sunparnak kan pek si ahcun keimah kha cawlcang ti ding ka si lo, keimah ka tuah khawhmi cu Bawipa nangmah cawlcang cang ko ti ka si. Biakinn chungah Hallelujah Bawipa sunparnak voi siri au i hleithla van tum hlan ah khoi na raza kha van chuah to ti cu a ngah ti lo cu. Salomo tuzan le thlabon fa tuzan le na zei zei na nei zei mi sila khai song nan ti ma khai song a pum bi ti te nang pakhat kan na chong ko lo ma ti ro la bia kan chung vialte Bawipa sunparnak vai ko vai siri au tu Bawipa sunparnak kan pek ti tu in nan phak la na khai thlak nai ai ani nun na ka do makai kan mi kan ti kan chim te la te ka phit atu ka van thei dai ti ro la hoi lo kan bia kan tu than than ko kha bantuk si lo Bawipa sunparnak pek na hi min men lo si lo Bawipa sunparnak kan pek na sunparnak nangmah ta si ko seh kan ti cang hnu ahcun kanmah kha a sual duhmi si tampi kan chim man ti lai lo kha. Cucaah Israel mi hna an tuanbia hi philh awk ṭha lomi Egypt ram in sal an luatnak sal an luatnak in Egypt ram sal an luatnak in rili sen tiang an cawlcangh ning man hi kum tam tuk chim ding a si. Cu rili sen an tan hnuah Thessalon ah Sinai tlang an phak tiang hin Israel mi an buai peng. Sinai tlang in siasal bia an thawk ciammam i sui fa an bia. Cu nu cu kan kal i Jordan tiva an va phan. Kha kong vialte kan chim man ti lai lo caah tu Jordan tiva Jericho an laknak ti lawng kan chim nak usih. Cucaah cun a bia kan van rian kha zeitin a ti. Cucaah tu ah Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak tein nan zumh ṭuan u tiah a ti mi khan cucaah a ti caah khan zeidah cucaah timi cu si. A cunglei bia um ti cu fiang. Israel mi a lungkhong taktakmi, atu le tu a thlumi, atu le tu a tho ṭhanmi, voi sarih tluk zong voi sarih an tho ṭhan lai tiah ai tlaihmi an si cu Israel mi hi. Khrih nih kan co voi khat lam cu a thihnak nih cun zungzal ca in kham ti. Hallelujah. Voi sarih na tlu te lai na tho ṭhan te lai ti Bible cam a ti lo. Nawlbia phungthu voi ah biakam hlun ah an tlaihmi si. Israel mi cu cucun an um. Pathian nih dan a tat hna le an ṭap le vutcam lak an i bual le buri an i ei le thla an cam le Pathian nih an sual a ngaihthiam hna i thluachuah a pek hna, an kum a vui, an thei a tlai, an olive chiti a kar, an theipi caan a tam, an saṭhil an pung kar tikah khan Pathian kha an philh ṭhan, ramdang Pathian an bia ṭhan, hlawh an hlang ṭhan, an duh paoh khua an sa. Cuticun Israel mi hi ai hial pengmi an si. Atu le atu atu le rak tho ṭhan mi si lo khan Joshua na zum ti hna lo. Nanmah hi minung khong nan si, minung nan si. Pathian nih kan ṭuan lai tiah nan ti ve sawsawh. Nan ṭuan kho lai lo ti hna. Nan ṭuan kho lai lo. Kei le ka sukhan cun kan ṭuan lai ka ti tikah hin kan ṭuan thok lai. Sihmanhsehlaw nan nih cun kan ṭuan ve ko lai, Pathian kan i thim ve ko lai nan ti. Nan ṭuan kho lai lo. Kan Pathian cu a ding tukmi a si. Kan Pathian cu a thiang tukmi a si. Kan Pathian cu hnahchuah a hmangmi Pathian a si. Cucaah ṭhatlonak kha nan tuah ṭhan i ramdang pathian kha nan biak ṭhan i nan pupa hna nih an rak biakmi Pathian le ramdang miphun sin i nan rak um lio i nan biak an biakmi Pathian kha nan biak ṭhan si ahcun a ti. Hi ram chung hin an nan comi ram chung hin Pathian nih an thawh hna lai i an ṭhek ṭhan dih hna lai ti. Dawtmi u le nau hna, hi Malaysia khua le ram ah miphun dang ram ah zumlotu hna ram ah kan rak hman tikah hin aw zalong tuk in kan um sual ahcun Bawipa nih dan a kan tat ko lai. Palik zong a kan tlaih ko lai, thong zong kan thlak ko lai, kan ram zong a chiat ṭhan ko lai. Cucu Bawipa bia van le vawlei a rawk lo dingmi Bawipa bia um si. Zumh awk a tlakmi bia a si. Israel mi sin zong a rak ti hna cu. Mah ca cun ṭha tein ruat u. Nan ruat kho taktak lai maw, nan bia kho taktak lai maw? Israel mi nih kan biak ko lai. Kan Pathian lawnglawng cu kan biak ko lai, kan zumh ko lai an ti. Cati si ahcun bia a hngaltu ah hin nanmah lila nan si lai ti. Nan sual si ahcun Pathian nawlbia kha nan ngei lo si ahcun chiatsernak le thihnak ti kha nan hngal ko lo maw? Nan zulh i nan tuah si cun thluachuahnak le nunnak ti nan hngal ko lo maw? Biahngaltu i van le vawlei lawng si ti loin nanmah lila hi biahngaltu nan si cang lai. An a thawh Israel hna nih si ko kan biak ko lai Pathian cu kan zeiti si zongah kan i tlaihchan ko lai tiah Joshua sinah cun Israel nih bia an i kam. Cu ni ah cun Joshua nih Israel mi cu phung thar a pek hna i Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Cucaah hrin ṭhan timi tu ah hin a siatler cu um ve hoi. Ka piangthar te tung i Khrih ca nun a ngam lomi tampi kan um ve. Harsatnak, thangchiatnak, soiselnak ton tikah a tlu a ril ṭhan colhmi pawl kha a ṭul kan si. Nannih cun na ngakchia tuk zeihmanh nan thei lai lo. Hlan lio ahcun mithi an rak um tikah khin kuang zong rak um lo caw puan lamkal timi a rangmi le nakmi atu na cu nungak tlangval hna nih kan fale hna nih puan lamkal hna nan van le zarhpani na hlasak nak dah man ko ti sia puan lamkal timi dawk tu nak hi mu kan nu hong tho cang lo e no hoi kom vialte mei an kau cang e na ṭhirual vialte zalam an liang cang e zingka an thumnak zingka ka si cu hong tho cang lo e hoi vialte hong tho dih cang e ti an pa cu a ngaihchia tak a ṭap mah cun a fapa upa cem te kha a nu rak pawng te cun a ṭhu ko rua tum kan ka hlei cu mah kha a fapa te cu a ngu le a tlu lo kha rua tum kha a palh le an nu ruak pi cu a hong tho a hong tho le an pa nih kan nu a hong tho lo na hawi le vialte an tho dih cang a zing rei kau dih cang a ti an nu ruak a hong tho mi bak cu an pa nih khan a ku la la nam la tan la ka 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 in ka hama thing ka tun ko kha van pu van pu ka tun la a thau hi a thau hi thing te ka van ka peu ka tun la ka ruan na ti kan nu hong tho lo na thi bu ro ka te tho ni ta ti hong tho tu mi ka that than la ti chu zai ka sullam singa Ka let dawm khat nih zeiruang ka singa a ṭih tuk. A nu na loin a thawh caah ṭih a nung tuk. Theithiam maw? A nung na loin a thawh caah khan ṭih a nung tuk. Sihmanhsehlaw hat thiam ka thi ma ka nung ne zeitin me kum kan pa van te selaw an pa ai lawm lai ning te a khu lai len ham lai ah kan nu ai na kan thi tak kan ti la pai atu hin kan te ro kan hum cu ah na thi na nung ti ah ti la a khu lai len hum lai sihmanhsehlaw a nung na lo na thawh ta kan ṭih a nung tuk a mi dang a khua mi ta te chim lo an pa ta hmanh a ṭih nung tuk le ka tuk thap la thing te ka phiu ti nihin le chim ka duhmi cu Khrihfabu chung a nung na lo tho tam tuk kan um cucaah kan Khrihfabu a buai nu upa kan buainak a buai mino kan buainak a buai Khrihfabu kan buainak cu piangthar ṭum pawl nung na lo a thomi pawl hi ṭih nan nung cucaah cun nan nun taktak ṭung lo i nan chungah Khrih thlarau um ṭung lo cu tho len duh hlah nangmah um te khan um ko nangmah ca zong a ṭha na chungkhar ca zong a ṭha Thawhmot timi hi kan i lei cu thawhmot kan ti lai nan nei ve ko lo ma zan i ai ṭhang a tho ṭung i ai ṭhang ṭung lomi pawl ti a zun zung lai bantuk ti ding lai bantuk innka hna va khar lai bantuk um le aho dah dah hna hnawh a pawng it mi caan hna hnawh tuk ti cu ca i ṭhang ṭung lo thawh te na hi pawngkam rianṭuan ti pawl ca hna hnawh tuk liam lengmang nan hau fak lengmang nan hau cawisan lengmang nan hau Pawngkam mi ca hna nang tuk dawtmi nunau hna cu ca ai ṭhang ṭung lo i a thomi ca cu pawngkam ca hna an hnok e ai ṭhang a nung ṭung lo a thomi cu ṭih an nung tuk caah khan nihin ni ah kai ṭhannak hi ka thawhnak hi Khrih thlarau ka hrin ṭhan taktak maw Khrih thlarau a nung taktak mi ka si maw Pathian bian kar hlang ka si maw ti hi tuzing caan ah pumpak cio in kan i check ding ka duh taktak mi si cucaah Joshua nih a mipi hna ti bantukin kei cu vawlei ka chuahtak cang lai, ka tar cang, cucaah ṭha tein ka bia va ngai tuah u. Israel mi hna, nan lung ṭha tein i thlek u law Bawipa hi nan zum cang tuah ti. Mi nih dawt u le nau hna donghnak bia chim ka duhmi cu kan mit khua hmuh lio ah, kan hna a theih lio ah, kan kut kan ke ṭhawl khawh lio ah Bawipa nih caan ṭha kan pek lo in duhthim kan i palh sualnak lo ding ka biapi taktak mi si. Nihin ni ah Caan ṭha kan neih lio hin kan duhthimmi hi vawlei thluachuahnak caan tawite caah na li lo a daihmi kan tin ca seh seh, zarhkhat lo a daihmi kan sam ca seh seh, thlakhat lo a daihmi kan taksa ca si loin kan thlarau zungzal ca nunnak ding ca hin duhthim a thiammi kan si khawh nakhnga nei kan theihmi thawngṭha kan dihlak ca Bawipa na kan thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Amen. Lai. Zeizong vialte seri a sermi cung ngeitu Pathian hmasa bik ah nan thiam si ko seh. Bawipa kan thawktu nan hal bantukin tuzing nangmah kan thangthatnak ta kai dai le luat tein Nangmah kan thangṭhat caah na sung kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa Pathian na thangṭhat cang lai. Kan kalnak kip cio nang tu na thiang thlarau kan in ṭhiang ko tiin a kan khamhtu na Fapa Jesuh min tlang cun kan biakmi Pathian. Amen.